¿Sabías que el Lei tiene un dedo medio muy largo y delgado que utiliza para cazar insectos y larvas en los árboles? Pero eso no es todo, también utiliza este dedo para extraer la pulpa de los frutos y para detectar huevos de aves en los nidos. Es como un dedo, multifuncional. Además, el Lei es conocido por su comportamiento único de tamborileo en los árboles. Utiliza su dedo medio para golpear la corteza de los árboles y detectar los insectos que se esconden debajo. Es como un ecolocalizador natural. El Lei es un animal fascinante y único, y su dedo medio es solo una de las muchas características que lo hacen tan interesante. Es un verdadero herramienta de supervivencia en la jungla de Madagascar.